Oración a la Virgen del Carmen, para protección y amparo. Oh Virgen Santa del Carmen, sé nuestra protectora y madre, y en las penas y combates, danos tu escudo y bondades. Ruega por tus hijos fieles devotos, y vuelve hacia nosotros tus admirables ojos. Salve, Virgen pura, salve, Virgen madre, salve, Virgen bella, Reina, Virgen, salve. Gózate María, patrona del Carmen, con las alabanzas que dan tus servidores fieles. Tu amparo buscamos benigno y suave, hoy los desterrados en este lloroso valle. Eres del Carmelo la pastora amable, que a tus ovejuelas das pasto suave, a ti pues clamamos buscando piedades. Ea pues, Señora, no nos desampares. Vuelve ya a nosotros, oh piadosa Madre, tus benignos ojos llenos de piedades, pues con tu defensa viven tus hijos fieles, libres de peligros y de todos males. Muéstranos, María, benigno y afable, de tu puro vientre el fruto admirable. Es contra el infierno tu poder tan grande, que libras las almas de eternos volcanes. Si por nuestras culpas, penas a millares, merecemos todos tu favor, nos salve. Y si al purgatorio bajan tus hijos fieles, pedimos, Señora, que al punto los saques. Oh clemente, oh pía, oh cándida ave, oh dulce María, salve, salve, salve. Oración de petición. Te ruego, Señora, que sea mi defensa poderosa en esta mortal vida, para que en todas las tribulaciones y riesgos halle la seguridad y tenga refugio, y en las tentaciones salga con victoria, logrando siempre tu especial asistencia para conseguirlo. Y al presente me alcances de tu divino y bendito Hijo Jesús, lo que en esta oración solicito humildemente. Oh Madre Santísima, por tu intercesión, especialmente le pido amparo y defensa en todos los días de mi vida. Te ruego, Señora, me defiendas de todos mis enemigos de alma y de cuerpo. Que me des tu amparo en toda circunstancia, para que con quietud y paz me emplees siempre con fervor en el servicio de Dios y tuyo, y al presente consiga todo lo que te pido. Que así se cumpla, Señora. Oremos. Te suplicamos, Señor, que nos asistas en su intercesión poderosa, la Santísima Virgen María, Madre y Reina del Carmelo, para que, guiados por su ejemplo y protección, lleguemos hasta la cima del monte de la perfección que es Cristo, que vive y reina por los siglos de los siglos. Amén. Ahora rezamos a la Santísima Virgen bajo la advocación de Virgen del Carmen o del Carmelo, la Salve y tres Ave Marías. Haz con mucha devoción la oración y los rezos durante 3 días seguidos, y si estás pasando por una mala situación y necesitas una protección especial, haz todo por 9 días. Dios te salve, Reina y Madre de Misericordia, vida, dulzura y esperanza nuestra. Dios te salve, a ti clamamos los desterrados hijos de Eva. A ti suspiramos gimiendo y llorando en este valle de lágrimas. Ea pues, Señora abogada nuestra, vuelve a nosotros tus ojos misericordiosos, y, después de este destierro, muéstranos a Jesús, fruto bendito de tu vientre, oh clemente, oh piadosa, oh dulce Virgen María. Ruega por nosotros, Santa Madre de Dios, para que seamos dignos de alcanzar las promesas de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo.
Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gracias por escuchar esta oración. Si te ha gustado, te invitamos a colaborar con Oraciones para Todos, suscribiéndote a nuestro canal, dándole me gusta a este video y compartirlo. Y si deseas, escribe tus intenciones en los comentarios. Gracias, gracias, gracias. Dios los bendiga.